Abgehen. To decrease. Die Temperatur geht ab. The temperature decreases. Der Schmerz geht ab. The pain is decreasing. Abgehen. To go of. Die Bombe geht ab. The bomb goes off. Die Pistole ist abgegangen. The gun went off. Eingehen. To shrink. Der Pullover ist eingegangen. The sweater has shrunk. Die Hose geht beim Waschen ein. The pants shrink in the wash. Eingehen. To arrive. Die Nachricht ist eingegangen. The message has arrived. Ist meine Bewerbung eingegangen? Has my application arrived? Durchgehen. To go through. Geht die Papiere durch. He is going through the papers. Ich muss meine Notizen durchgehen. I need to go through my notes. Durchgehen. To run away. Das Pferd ist durchgegangen. The horse ran away. Der Hund ist durchgegangen. The dog ran away. Vergehen. To pass, to elapse. Der Winter ist vergangen. The winter has passed. Die Zeit vergeht so schnell. The time passes so quickly. Übergehen. To skip over. Sie geht das Problem über. She skips over the problem.
Geh die schlechte Nachricht über. Skip over the bad news. Übergehen. To pass to. Die Firma geht auf seinen Sohn über. The company passes to his son. Die Macht geht auf die nächste Generation über. The power passes to the next generation. Umgehen. To circumvent. Sie geht die Regeln um. She circumvents the rules. Wir müssen das Problem umgehen. We have to circumvent the problem. Umgehen. To handle, deal with. Wie gehst du mit Stress um? How do you handle stress? Geht gut mit Kindern um. He deals well with children. Nachgehen. To pursue, follow. Geht seiner Leidenschaft nach. He pursues his passion. Sie geht einer Spur nach. She follows a trace. Untergehen. To sink. Das Schiff geht unter. The ship is sinking. Die Sonne geht unter. The sun sets. Here is a small test for you. I will display a random verb in English out of the ones we just learned. See if you remember the equivalent verb with prefix in German. I will count down for 5 seconds before revealing the answer. To go through. Durchgehen. To pursue, follow. Nachgehen. To sink.
Untergehen. To decrease. Abgehen. To shrink. Eingehen. To pass to. Übergehen. To skip over. Übergehen. To pass, to elapse. Vergehen. To circumvent. Umgehen. To handle, deal with. Umgehen. To arrive. Eingehen. To run away. Durchgehen. To go of. Abgehen.